Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To my silingan, happy birthday silingan. I want you to know how much I love you. I'm especially reminded of how lucky I am to have you. Thank you for having a friend like you. Hoping more blessings to come and God bless you more, silingan. Stay pretty always and mag-iingat ka palagi. Hi, Mugi speaking. Mag-birthday ko sa birthday girl karon. Titang, happy birthday. Enjoy sa imong adlaw nga natawhan og wish nako nga maayo imong panglawas. So, di na nako pa patason ako yung speech karon gabi una kay murag busy jud. So, pasensyahin sa ni nga akong kan karon murag haggard man bitaw. Enjoy lang sa imong kan karon. So kung unsa man gani imong problema or mga sa imong nauna ay lang kalimot og dool sa Bisaya community kay narami dito nagtapok. Kung ganahan kag pagkatawa, narami dito. Kung ganahan sa kag problema, naasad mi dito. Madamay nimo. So happy birthday and more birthday to comes. So mao na ni. Thank you. Hello everyone, especially to Dimple. Hello. Dimple, happy birthday. Tinaot unta nga karong adlaw nalipay ka sa imong adlaw nga tawhan ug unsa tagaan kag maayong panglawas everyday. Taas nga kinabuhi. Ug lipay ka kuyog imong mga anak. O be strong. I know natay mga ipagdaanan nga trials sa kinabuhi nga wala na to gi-expect pero nahitabo. Laban lang ana jud. Thankful ko kay naila-ila ti ka og in behalf of other Biscom family. Di ako diri nag-istorya ako kasabot basta happy ko og sana happy pud ka sa mga gi-prepare para nimo. In behalf of Biscom family, to Dimple, happy birthday. Bye-bye. Hi Kabiskom, wait na po diri ang isa ka pinaka humble na admin, walay lain nga si Mrs. Dimple aka Penny. Wait na po, happy 35th birthday. Wish na ko karon para sa mga hatagan kapag daghang katuigan nga mabot sa imong kinabuhi o saktong kusog para sa imong mga maabot ng mga pagsulay. Kabalo po kung sa kaka-strong nga pagkababae. Once again, happy 35th birthday. Yan lang. Hi Manding ko, good day, happy birthday Manding ko. I love you and I miss you so much. I hope you're doing well na Manding ko, no? And then Manding ko, I wish you all the best in life. For your family, for your kids, no? I hope everything will be okay na, no? Will be doing well na. And then I know the process is not that easy. Pero I'm praying also to God that you will be healed soon. And again, Mending, I love you. And then be strong always, no? And then don't forget to pray to Papa God that everything will be fine, no? And then Mending ko, I know na you were very strong, man. And always to remember nga naara ko ang Biscon family naara good for you. Okay? Keep in touch lang minten, and then thank you for everything Mending ko. Thank you for always being there for me. No, bisan pa ko
kapuyan na kay ka mamati na ko manding no, pero wala jud kay choice manding mamati lang gyud gyapon ka sa akong mga drama, pero at least manding na nahuman na tong mga yugto sa aking buhay manding ko no. Again manding ko, thank you and happiest birthday to yung manding ko. I love you manding. And then kabalo jud ka manding ko no, na sa pagsulod na ko sa biskon manding ko, ikaw gyud ang isa sa pinakauna nako na na-close no. And then I treasure what we have. I treasure this friendship jud manding ko, nga mag-long last jud ni manding ko atong friendship manding ko. And then hopefully soon inshallah we will meet good manding no, makita ta sa personal puhon kaloy ni Kat. And then manding ko, always remember nga today is your day. So, dapat manding ko, happy lang ta ha. And then, ibutang sa muna na manding ko nga, today is your birthday. So, dapat, so I mean, ikaw dyan ang pinakagwapa karon nga day. Ikaw dyan ang pinakagwapa karon nga day. Manding wala dyan makalupig sa mong kagwapa karon nga adlaw. Ikaw ang princess na mo karon nga adlaw. Because today is your birthday. Your special day. Pero manding, ang imong kagwapa manding ko, ang imong pagka-prinsesa manding ko, tama na siya midnight manding ha. After midnight manding, wala na siya, back to normal na siya. Okay? I love you again. Happy birthday. God bless you as always. Bye. May gabi sa tanan. Mag-greet na ko sa ako ang pinakagwapang amiga. Char. Aw. Hi ate. Di lang ko matutok ha, kay basing mahila ko. Happy birthday. Atitit lang. More birthday to come into your life. Mas lalong maging matatag ka sa biyaya ni Lord. I pray na manatiling malusog at malakas ka sa lahat. Sa lahat ng pagkakataon. I hope you're still okay. Sa kabila ng mga pinagdaanan mo sa buhay, alam ko kaya mo yan. Basta palagi mong tatandaan, there's a reason behind your struggles. Again, happy birthday and I love you ate. Hi, Tag! It's your birthday today. Well, happy birthday, Christita or Titang for me. Salamat sa pagpili sa Bisaya community as part of your family here in Imo. Thank you also for trusting us, for being part of your life, for becoming our ate sa imong ate or imong family gyud diri sa imo, and for letting us enter into your life. And kabalo ko nga daghan kag trials nga nahitabo sa imong kinabuhi karon, and I know nga kaya ra na nimo, and I pray to God always nga to make you strong, labi na sinitabo sa imong family, and naarami permi sa imong to guide you, to comfort you, to pagpakatawa nimo, di ba? To make the problem of yours lighter, para mga tawa ta, para makalimutan gamay imong mga problems in life. And also, I'm just here to listen, usahay magminaldita for you raman sad na, di ba? And also, naarasad mi para malminaw mo kung asa man imong mga hinanakit or mga happiness imong kinabuhi. Once again, happy birthday, and I pray to God that God will give you more birthdays and blessings to come, and good health, and the best of the best in your life. And wala say boys ha, kay bago pa kabalo na ka bitaw. I'm just here, your Tasha, to be at your side no matter what. Once again, happy birthday. Love you.